dino hingke saita digirogo gotna hingke gerta tiblarni tui sing dabi mano hinui abo bil pass wngka hinui sing tongthoklaioi jompuio thangai girl school thangai kisa gathering khailaika gathering khaima pore o sing paini pai nogo faima pore o baji taji kisa sogoi tongphailaika tongthok omisini risise mankha hingke ba aram sajagoi singbo tongthokjagoi baji rok sogoi tongkhailai ta hingke abo sini parani no pordo debroma mafia bo debroma bisingtui phaioi sabo tamo gothana wngkha hinui sing thangoi naikha hingke bo kutuk khoro ani luikhimo pati borni tipra motha achai bongno tanya sani khosa se raya ama hai kok sao bina khosa cho already be jotono buinuk tongo ama khe narakmani hingke bui khebo khanaya bui hingke to ama hai saman din hingke adino khebo khanaka borok botabo tankha saibo mankha hingke bo sing thangoi naiman pore hingke no bino noktala o bini buphang somoi sing malaikha bini buphang somoi malaima pore o bini buphang somoi sing kok sai tongkha sai tongmani pore o sabo hinui hino hingke langkhan i chaka bai nogo tongtoi bina nok tola tongtoi langkhan khita 15-20 ta sa it khita kana it khita pore ke sing sabo hinui hingka sabo hingke ka ang hinui bo angkhori phaioi biang tijing phaioi ano oro tanmani ang kati slapka asonangke ruwa bai rekha da tong kaisa ruwa kaisa tongo ano khe da bai rema ang kati slaboi gani abo mukhang chokamo mokolo gani bo ta khono sai tongo dunogoi tongo ang rokhama ma tongo bokhorok mihimo urben phainai tabo boyos wngkha khe tabo mokol muthai rok dangma abo saimaiya CT scan tongma khayako buha chongbai kuno kok ma sayako dabi dawa rok kuno nani kok khonsayako tak pointo sini paran bung ko harkimal para nani mo an bung akas debarma 10 tarong hana nga tai masa tanjang nai hingke bo khe ruwa bai tanjaka phungni phungtam jaka bo jibo sires a jibo phan tak bon narang damana maya saimiya ain dili talang ni hinjago gabro gingko to ekdom pura ekdom sires tabu gono tam khanya bo sai tai si sam tang sanai borok si bol pili sanai borok si bazar huzar bol pili hingke ba luthanya ke bo masi masa ya bo abo haitai ko